Siuneq nakkutilliisutut aqutsisutullu inissinneqarpoq. Christian Berthelsen sorsunnersuup aappaata nalaani Danmarkimi ilinniartitsisutut naammassivoq. Ilinniartitaanerullu iluani ukiorpaalunni sulereerluni 1960-imi nunatsinni atuarfeqarnermut pisortanngorpoq. Aallakaatitat ingerlanerini tusarfigillattaassavarput, uanilu qallunaat oqaasiisa ilinniarneqarnissaannut kissaateqariartuaarneq eqqartorpaa. Kalaallit oqaasii kisivimmi atorneqarput, 1900 qernerata aallartinnerat tikillugu. Qallunaatut atuartitsineqanngilaq minnerpaamilluunniit. Aamma ilinniarfissuarmi qallunaat oqaasii atuartitsissutaagaluarput. Kisianni atorfissaqartinneqannginnamik annertoorsuarmik pissarsiffigineqanngillat. Kisianni taasariaqarpoq aamma ajoqiunerit ilaat qallunaatut pisinnaanermikkut ikiortaalluartuummata ajoqersuisunut assigiinngitsunut. 1900 qernerata aallartinnerani, 1905 inatsisit malillugit, kalaallit panasinngorniartut Danmarkimi ilinniaqqissinnaanngorput. Ukiut marluusarput ilinniaqqiffii. Qallunaatut ilikkartarput. Taannalu aallaqqaatigalugu qallunaatut ilinniarnissaq annertoorujussuarmik piumasarineqasarpoq. Taakku kalaallit panasinngortut tamanna aamma noqqaassutigaat, taaginnarsinnaavarput Mathias Stock annertoorujussuarmik tamatuunakkut noqqaassuteqartuuvoq. Oqarsinnaavugut, tamanna pilerpoq kalaallit inuiaassutsikkut eqigilernera ilutigalugu. Tassuunakkut aamma paasineqalerpoq siuariartussagutta aamma oqaatsit ilinniartariaqarpugut. Atuartitaanermi atuarneq, allanneq, kisitsinerlu annerusumik sammineqarput. Sumiiffimmi palasi atuartitsissutini allani atuartitsisoqassanersoq aalajangiisuugajuttarluni. Palasi V. C. Frederiksen inunnut nutaamik eqqarsartunut ilaavoq. Sisimiunilu atuaqatigiinnut angajullernut danskisut atuartitsineq 1910-mi eqquppaa. Atuakkanik najoqqutassaqannginnami ilinniutinik nammineerluni sanaartorpoq. Allaallumi eqaarsaarneq atuartitsissutitut ilanngullugu. Ilagiaqarnermut atuarfeqarnermullu inatsisip 1905-imeersup atuartitaanermi pissutsinik pitsanngorsaasinnaanernut ammaassivoq. Meeqqat atuarfiat ilinniarfissuarlu tamaasa eqqarsaatigalugit. Ilinniarfissuarmi ilinniagaqarneq taamanikkut nutaaliaalluinnartumik angisuumillu illuliunneqarpoq 1907-imi iserterfigineqartumik. Aammalumi eqaarsaartarfiliortoqarpoq ilinniartut sapaatip akunneranut qaannamik piniarnermillu ilinniartinneqartarnermi saniatigut timersorfigineqarsinnaasumik. Illorsuup qaarpiaaniittoq anorisaat kukkukooq ilinniarfissuup sorsunnersuaq Danmarkimut ilinniagaqariarnissamut mattussisuuvoq. Christian Berthelsen sorsunnersuup aallartinnerata nalaani Danmarkimi seminariami atuarpoq naammassillunilu. Sorsunnersuarlu soraarniariartoq nunatsinnut uterpoq. Ilungersortorujussuuvugut ilinniartunnguumalluni taamani seminariami. Tassa uterisertuarpugut. Nuannaarutigaarpullu tassa angusinnaasimagatsigu. Soorunami sorsunnersuaqanngikkaluarpat inerniariarluta erniinnaq utissagaluarpugut. Uterama pissutsit isinik nutaanik qimerloorsinnaanngorsimavakka. Paasisorisaralu imaappoq, tassa meeqqat atuarfianni ajornartorsiutit amerlaqisut. Taanna erseqqissumik paasivara. Ajornartorsiutinik erseqqinnerusumik paasivara soorlu kalaallisut atuarniarneq. Meeqqanik minnernik assorujussuaq ajornartorsiutaavoq. Tassaniippoq isumaga naapertorlugu suliassarujussuaq. Sorsunnersuup nalaa nunatsinnut arlalitsigut ilinniarfiuvoq. 1900.